Hemel es joven, bella, inteligente. Tiene una ética sexual enérgica y despreocupada, la ética de un Don Juan en versión femenina. Hace literalmente lo que quiere, elige cuándo y con quién acostarse y sobre todo, una vez satisfecha, cuándo sacarse de encima esos cuerpos que ya empiezan a pesarle. Su lema es el de los leones, después del sexo, ni charla ni caricias, nada mejor que una buena siesta. Es decidida, variada y exhaustiva, cambia de cuerpos, de razas, de tamaños, de estilos. Pasa de la ternura marroquí a la brutalidad sadomasoquista y de la bohemia cool al encanto burgués del amante casado. Entra y sale de sus correrías eróticas como una turista de catedrales y museos, sonriente pero un poco hastiada, como alguien que ha comido demasiado de su dulce favorito. Hemel en flamenco quiere decir paraíso, y a simple vista hay algo paradisíaco, es cierto, en la libertad con que la heroína de la película de Sasha Polak administra su deseo. Y sin embargo, ese tendal de objetos contingentes que pasan por su cama no es exactamente libre. Está anclado en un obstáculo, un punto ciego, el único eslabón de su vida erótica que Hemel no tiene bajo control. El amor por su padre, Giggs, un galán maduro que dirige una casa de remates y, como un eco de su hija, cambia de novia. Las prefiere jóvenes, como de camisa. Si fuera Thomas Winterberg, el número 2 de Dogma 95, Polak habría filmado Hemel como un melodrama sangriento, lleno de traiciones y venganzas. Pero Polak es holandesa y el tono de Hemel tiene una elegancia y una delicadeza muy poco melodramáticas, como de relato de cámara. Todo está en rojo entre Hemel y Giggs. Compiten en conquistas sexuales, comparten sus vidas íntimas, se celan, se bañan juntos. Liberalidad flamenca o perversión familiar, lo cierto es que Hemel no es un film exhibicionista, sino reservado, incluso púdico. Quizás ese gesto paradójico sea la mayor virtud de Polak, poner un poco de pudor, un poco de rubor, en una escena de incesto, la situación tabú, a la que el arte occidental vuelve una y otra vez desde la noche de los tiempos, como el criminal a la escena del crimen.